Ki koe? Ko Huka ahau, nō Ruatoki, kei te wai, kei te rewa wā au i tēnei wā e noho ana. Tōku mahi he uiui i ngā whānau, i ngā tāngata upoko o te kaupapa o te reo o Tūhoe. He, he kimi wāhi, kimi rapu whakaaro mai i a rātou, wāhi kei te Kai te ronohia te reo. Tō i wētahi o nā kōrero ko uiuihia i tēnei wā, kei te rono kaha te reo o tauiwi i waenganui i a tātou, i roto i tō tātou, i roto i ō tātou pā, i waenganui i ō tātou tamariki, kei te kaha te pā, te reo a tauiwi ki a rātou. Me, me taku mōhio te nuinga e kite ana e rātou i runga nā pouaka whakaata, nā mahi īmēra, nā mahi i runga i nā, nā waea pūkoro, kei reira ētahi te huna i hoki mai i roto i ēnei tau tata nei. I hoki mai rātou, ā, ko ngaro kē te reo. Nē, ko ngaro kē tō rātou reo, ā, atu i tērā, ko moe, ā, i te iwi, i te tauiwi, nē. Ā, ko, ko tānei, ā, ko kite tātou, ā, i te ao a tātou mokopuna, ā, kāre he reo, Kāre he tikanga. Me kī me hoki ki au te wā i te kāre he kōhanga reo i Ruatoki. Ko te, ko te kai, ko nā mahi a nā koroua i tērā wā, nā koroua kuia i tērā wā, he kawe, he kawe nā tamariki ki te pre-school. Nē? Engari tērā pre-school, arā, arā kē i te kura o Ruatoki. I tērā wā huhua atu te koroua kuia i tērā wā, ā, maringi ana te reo, nē, te reo ā-Tūhoe. Ā, ana, ko, ko, ko rātou kei te noho i te taha nā mokopuna i tērā wā, ā, kāre he māharahara ki te reo, nē, kāre māharahara ki te reo. E, ko te, te reo ronohia e rātou i tērā wā, ko te reo ā-Tūhoe ake. I, i te taitara mai o nā kōhana, pai, pakari ana te haere, nē, nā te mea i reira tonu taua, taua rea, i reira tonu nā koroua kuia e opeope ana nā mokopuna, ā, i te mokopuna, i te, te nohinohi, nē. Ā, engari, i tae i roto i nā tau tata nei, Kōrono koe he reo ririki, karakau nō Tūhoe. Nē? He reo, he reo takahi te, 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 te whakamārama o te kupu. Nē, te whakamārama o te kupu, te whānuitanga o te, o te rere o te kōrero. Nē? Ko. Ko kore e mārama tika ai te mokopuna ki ngā kōrero e puta ana i ō rātou, i ō rātou tena, nē? Me pērā pea te whakaaro me te kōrero. Tuatahi ko te whakaaro nui kia hoki mai te reo ake o Tūhoe ki roto i ō tātou whāruarua. Me, me ngā tāpiritanga kōkupu, whakamārama tikanga whakahaere i te reo. Tuarua te rapu ronua, te rapu ronua hei ārahi i a tātou mai tēnei wā mutu noa. Kia, kia noho tonu ngā taringa o ngā mokopuna kia rono tonu rātou te marini o te reo, pērā i a tāu.